An duine is fearlam dam ná John Morgan, mar bhíonn si anmhaig mar ceocht as choilead mar sin I don si. Stephen Gerrard mar tá sé má idol. Bhfuil má tá sí an jazz agus tugann sé bíadam agus tugann sé rudí jazz dom. Nasty a Lucan mar tá sí gymnast agus buí sí an Olympics. Katy Perry. Tá sí ó an ínta. Duine is fearlam ná Justin Bieber mar tá sé ceoltar a bhá. An duine is fearlam mar dam ná Messi tá sé imór pell am. Claire Graney mar Janet sí tá sa gcuileach agus tá sí anmhaig Janet tá sa gcuileach. An duine is fearlam dam ná Jedrid. Tá siad an jazz agus granmhar agus is málam a grúig agus dun siad rudí le Thailand agus tá sé sin jazz. Niall I One Direction agus má mádra. Smálam Niall mar smálam a órán agus gafrad. Tóran is fearlam ná One Thing. Louis Tomlinson ó One Direction marall tá sé granmhar agus tá is féidir le cána go híntach tá sé híntach é cána agus is málam daoine granmhar.